Hello lovers, good day. How you guys doing? Today I don come again to come talk about something wey dey bother me so so well. Domestic violence for marriage. But what happened this morning wey be say the thing shock me, eh? Shock me, oh, women. Women. How many times I call una? Women. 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 How many times? Okay. Una dey there, dey say if una leave the marriage, people go talk, people go do this. Okay, die for there na, die. You go die first, abi? You see this woman, you see they beat am brutally this morning, ba? The husband beat am, beat am. See, I no fit bring my phone out, make I even video them, say make dem no throw my phone. Beat am well. See blood for her body. Nobody fit come outside, 'cause they say na so the man dey beat am. One guy even come sef say, "Ah, oga, if you do this, oga, we go arrest you, we go do this o, we go do this o, we go do this o." The man sef say nobody fit do am anything, say he go beat the woman anyone, anyhow wey he like, say the woman no dey hear word. Wetin he do? The woman begin cry, na so the man dey beat her every time o. Yes. Na so dey beat her every time. People come begin advise the woman o. People like me, wey no know myself, come advise the woman. Make you go first. Just find somewhere go. No say make you divorce the man. Just find somewhere go, go sit down first. Just separate from am small, go sit down for somewhere first. If your head don come, then go come beg you. No dey tell me, "Madam, where I wan go, my six children? If I comot now, where I wan stand for with six children?" Ah, she come show me her back. If you see wetin this man take flog her for back, eh? That thing wey be say dem take dey do, wey if tire spoil now, if tire wey dem take dey pump, wey dem take dey do tire, wey dem take dey change tire, how dem dey call that thing sef? Abeg, una know the thing wey I dey talk. Na wetin the man use take flog am for back for that be that, the thing dey her back. I no just wan snap am nikori. Ah, you need to see this woman. So she no fit comot o. One woman come dey give her story, say even she, na wetin comot her for her husband house o. Now she's doing well. The man is regretting. The man is coming back to beg her o. But she never consider. She no wan go back, 'cause the man go still dey beat her. Just imagine, now she come tell the woman, say, "That one na you o, madam. Na two children you get, na make you comot. Me na six children, where I wan start from? And Edo State far. I no fit go Edo State with six children." I say, "Okay, you go die here. Na when you don die finish, patapata the man go go jail. No be Nigeria we dey. Patapata na jail you go go. Okay, you go come die too. What about you wey don lose your life?" Women, abeg, una sit up. Una see this bondage. Marriage no be bondage o. Yes, marriage no be bondage. Mo no just, marriage no be bondage. If it's not working, walk out. Walk out and go and settle. I'm not saying you should leave. Just walk out. If you know it's beating you, walk out first. Go settle down. Think of what to do. See, try pick up. He go find you come. Unless no be your husband, he go find you come. Wey you don dey pick up, you go see say he go must find you come. Abeg, make we no, this slavery for marriage don too much. Which kind thing be all this one now? You come kill yourself because you dey for marriage. Please, please. I know me, I no dey like divorce. I no like divorce. Nobody no dey get problem for your marriage. Me sef, I no like divorce. But to the extent be say man go dey beat you. Oh, but that one, I no gbadun that one o. Me, I dey tell my husband, say, "See, you can do me anything here on earth. If you do me anything, go offend me. Anything you want to do me." But you see beating. You no go raise your hand, beat me. I no go hit you back. I no go do anything. Oh my God, fire. Hey, I will just waka comot first. Go find where I rest my head first, because you see that beating, I no want, I no get the strength, because me sef, I get hot temper. Make I no go do wetin I no suppose do. Make I do wetin I no suppose, man no go do wetin I no suppose do because of marriage. Women, please, let's sit up. And again, empower yourself, because one problem wey that woman get be say she no dey do anything. Yes, she's not doing anything. She just dey house. She say if she comot, na where she wan start from with six children. She no dey do anything. Her small small tailoring work wey she dey do, market no even dey, business no even dey. How she go do? How she go do? So abeg, make we try empower ourselves too, so dey keep us busy, so you no go dey dey house dey see nonsense. Abeg, thing dey vex me sef. Seriously.